Чӑваш наци библиотекинче иртнӗ канмалли кун пӗрремӗш хут Димитриев вулавӗсем иртрӗҫ. Наука форумне регионсем хушшинчи Атӑлҫи Пӑлхар историпе культура фончӗн хастарӗсен, тӗрлӗ университет ӑсчахӗсен, писательсемпе драматургсен пуҫарӑвӗпе йӗркелерӗҫ. Ӑна паллӑ историк, наука докторӗ Василий Димитриев ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Чӑваш наци библиотекинче йӗркеленӗ наука форумне историксем, таврапӗлӳҫӗсем, писательсем, поэтсем, артистсемпе студентсем, 50 яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Василий Дмитриева пӗлекенсем ӑна сӑпайлӑ, кӑмӑллӑ, ӗҫчен, пысӑк пӗлӳллӗ ҫынччӗ тесе аса илчӗҫ. Этем ӗмӗрӗ вӑрӑм мар, анчах ӗҫӗ ҫынна вилӗмсӗрлетме пултарать. Нумай енлӗ пултарулӑхӗпе чӑваш тӗнчине пуянлатнӑ Василий Дмитриев пирки те ҫавнах каламалла. Ахальтен мар ӑна чӑваш историйӗн ашшӗ тесе хисеплеҫҫӗ. Тухса калаҫакансем каланӑ тӑрӑх, паллӑ профессор пурнӑҫпа тан утнӑ. Пуҫӑннӑ ӗҫе яланах тӗплӗ, чунне парса тунӑ. Раҫҫей патшалӑхӗн пӗрлӗхне упрас енӗпе чылай тӑрӑшнӑ. Чӑваш халӑхӗ пирки те манман. Пурӑннӑ пулсан вӑл кӑрлачӑн 11-мӗшӗнче 90 тултармаллаччӗ. Анчах шел пулин те профессор пӗлтӗр кӑрлачӑн 10-мӗшӗнче ӗмӗрлӗхех куҫне хупрӗ. Василий Дмитриев пултарулӑхӗ чӑваш литературишӗн те пархатарлӑ. Вӑл истори халапӗсем кӗнеке авторӗ. Унпа писательсемпе поэтсем анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Асӑну каҫне хутшӑннисем Василий Дмитриев Шупашкар хули йӗркелени ҫинчен каласа кӑтартакан видеофильмпа та паллашрӗҫ. Юлашкинчен резолюци йышӑнчӗҫ. Олеся Русакова, Николай Сахаров, Республика.